Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel 5 Musa, Biddu 15. Dong salpu pitu-pitu tahun, iko bahenomu tahun haluaon. Ikon songonodo pangalahon ni tahun haluaoni. Ganup halak parutangan, napa utang donganna, dang jadi tungguonna donganna manang haha anggina, ay nunga pola ditingtikon halak tahun haluaon di Jahoba. Anggo halak dagang jadi do tunggomo, alai manang aha ugasammu di haha anggim, ikon salesean ni tangammu doi. Tung nasotu pa adong di tonga-tongamuna halak na pogos, ay buas do pasu-pasuon ni Jahoba ho, di tano silehonon ni Jahoba de batam tuho, soluhommu bahen partaliammu. Asal ditangihon ho situtu suara ni Jahoba de batam, huhut mangarikoti mangulahon sadok tonaon, akan nahutonaho tuho sadarion. Ay pasu-pasuon ni Jahoba de batam doho, songon naong pinarbagana ihian tuho. Jadi pasaliommu torop akabangso perbigu, alai dang marsali anggoho. Jala gom-gomamu torop akabangso perbigu, alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Tung sura adong di tonga-tongamu sahalak na pugus sian haha anggim, di bagasan sada sian akka hutam. Ditanomi silehonon ni Jahoba de batam tuho, dang jadi papirommu roham jala dang jadi tutupommu tangamu, maradopo dongamu napugusi. Ikon ringgas ho mamuhay tangamu di ibana, jala buas ho pasali ibana, pasikopon di ibana marguru tu godangna nahurang di ibana. Saya ramoti dirim, asa unang tubuh pikiran na jahat di bagasan roham, madok songonon. Nung alam jonok taon papituhon, 5 taon haluaon, gabi murhing pamerengmu mida dongammu na pugusi, lau sudat ho mangalehon tu ibana, gabi alu-aluhonon na ho tu Jahoba, gabi dapotad dosa ho. Iko buas lehonommu ibana, unang pola marmuruk-muruk roham dina mangalehoni ho tu ibana. Ay alani ido pasu-pasuon ni Jahoba de batam doho, disaluhut ulaommu dohot disaluhut na jinama ni tangammu. Ay dang tagamon man sadia adong halak na pugus di tonga-tonga ni tanoi. Ala nido ubahen hutonahot tuho songonon. Ikon ringgas ho mamuhay tangamu, mangalehon dongamu na targugot, jala na pugus di bagasan tanomi. Tung sura mangadop di ho dongamu sa halak heber, bawa manang paropuan, ikon 6 taon liling na ibana mangula di ho, tole papitu taoton, ikon paluaommu buti ibana sian labungmu. Jalatung sura di paluaho ibana buti sian labungmu, dang jadi rumar buti ibana paluaommu. Ikon buas pangalehommu tu ibana sian biru-birum, dohot sian pardegiammu, dohot sian pangilangammu anggur. Sian luhut naong pinasupasuhon ni Jahoba de batam tuho, lehonommu ibana. Ikon paingot-ingotommu hatubad do nang ho najulu di tano Misir. Gabi ditubus Jahoba de batapo, ala nido ubahen hutonaho tuho hataon saderion.
Alay tung sura dohonon na madot ho, dang dipangido rohaku naing malua ahu ruar sian labungmu, ala holong rohana mida ho dohot mida isi ni jabum, ay sonang rohana di labungmu. Ikon buatommu masada sigirik, jala turaommu pinggolna di labung pitu, jadi hatobanmu maibana rodi saliling-lilingna. Tu hatobanmu paropuape laosongonido bahenommu. Unang pola do roham ala paluaommu ibana butisya labungmu, ay silopi sian gaji ni halak si pangan gaji, pinangulahon na ho onom tao lilingna. Jadi pasu-pasuan ni Jehovah de batam maho di saluhut na niulam. Nasa anak buah baju natubu di tonga-tonga ni lobum dohot biru-birum, ikon parbadiaommu doi di Jehovah de batam, dang jadi pakyommu mangula anggo anak buah baju ni lobum, jala dang jadi gustingommu ibulu ni buah baju ni biru-birum. Ikon dia dopan di Jehovah de batam doi panganommu ganup tao di inganan sipiliton ni Jehovah, songoniho dohot isi ni bagasmu. Alay tung sura adong lidang na mekat doi manang mapitung manang martihas naroa dia na asing, dang jadi pelehonomui tu Jehovah de batam. Ikon panganommu doi di bagasan hutam, suang songoni hije manang ursa nang halak naramun manang nayaspe. Alay yang gomudarna naso tupa panganommu, ikon tutano doi usehonommu songon aik. Butima mauliate.